क्या होती उतरन Bugünden itibaren sen benim oğlumsun. Bana ne zaman ihtiyacın olursa her zaman yanında olacağım. Hep mutlu olun. Hep mutlu olun. Bugünden itibaren ben senin annenim. Ve eşim de baba. Ben gittikten sonra anneme iyi bakın lütfen. O size emanet. Endişelenme İtçe, merak etme. Hiç merak etme. Hı? Anne.
Vansing Bundela. Ve İtça Vanş Bundela. Evlilik hayatınız şu andan itibaren başladı. Sizi hemen evinize ulaştıracağım, merak etmeyin. Damat da sanki aynı şeyi istiyor gibi, değil mi? Sen ne istiyorsun? Ben sizi bir an önce eve ulaştırmak istiyorum. Annem sizi gördüğüne çok sevinecek. Uzun zamandır bunun gerçekleşmesini istiyordu. Aslında herkes çok mutlu. Peki sen? Sen de mutlu musun, söylesene. Annem sizi gördüğüne çok sevinecek. Uzun zamandır bunu bekliyordu aslında. Biliyor musunuz? Herkes çok mutlu. Peki sen? Sen de mutlu musun, söylesene. Tabii ki de abi. Ben evlenmenize çok sevindim. Sizin adınıza çok mutluyum. Önüne bak. Hazır ol abi. Bir iki gün içinde gelin ailesini özleyip ağlamaya başlayacak. Sen de gözyaşlarını sileceksin. Vir, İtça'yı senden çok sevdim. O da İtça'yı sevdi ama asla aşkından şüphe etmedi. Ailesini karşısına alıp aşkı için mücadele etti. Peki sen ne yaptın aşkın için, söyle bakayım. Şimdi birkaç günlüğüne annesinin evinde kalınca bol bol hasret giderirler. Abi ben düşündüm de thank you.
Derhodar ol kızım. Senin şu bahsettiğin geçmişi zannediyor musun? Annen bilmiyor. Bütün ailen biliyor. Hatta büyük baban bile biliyor. Bu geçmişi büyük baban, annen, baban hepsi biliyor. Baş. Hadi seni. Berhudar ol. Şimdi aramızdaki hangi bağ geçerli? Ben şimdi ablan mı oluyorum yoksa yengen mi? Hangisi geçerli? Ah Vanş abi, sana söylemedim. İç çaya dedim ben. Hangisi geçerli ben de merak ediyorum. Hadi kızım. Gelin sanki bir melek gibi. Yuvamıza mutluluk getirdi.
Var. Nereye gidiyorsun? Herhalde Vanş abi sabredemeyip yengemin yanına gitmek istedi. Gel abi. Otur. Bakalım kim kazanacak? Sütün içindeki yüzüğü ilk bulan, evlilik boyunca sözü geçen taraf olacaktır. Kim bulacak? Gelin mi? Yoksa Vanş mı? Hadi, başlayın da bulun bakalım. Bizim torun hemen bulur. Anne, Vanş abi biraz çekiniyor sanki. Bence bu yarışı kesin İtça kazanır. Evlilikte de sözünü dinletir. Anne, bir şey sorabilir miyim sana? Siz evlenirken kim kazandı? Sen mi yoksa babam mı? Yarışmayı o kazandı. Ama evde benim sözüm geçer. Bizim oğlan sütten yüzüğü çıkardı ama herhalde geline verdi. O zamandan beri evi gelin idare eder. O zaman sen zaten annemin sözünü dinlemek istiyormuşsun, değil mi? Yüzüğü sakın geri aldırtma gelin. Hadi Vanş abi, başlasana. Bol şans dilerim. Tabii eğer istersen geleneği bozabiliriz, ne dersin? Hadi İtça. Bak bak. Demek ki evde Vanş abinin sözü geçecek. Hadi ipleri çöz.
Sanırım Vanş çok yoruldu. Sabahtan beri ilaç almadı. Oruç tutuyor. Herhalde dinlenmek istedi biraz. Kızım sen canını sıkma. Biliyor musun İtça? Ben bu gelenekleri hiç anlamıyorum. Bunların hepsini sadece annem için yapıyorum. Benim anladığım bir şey varsa o da aşk. Umarım Vanş abi seni hep çok sever İtça. Hadi. Sen git. Vanş abi şimdi kesin odada seni bekliyordur. Hadi. Bak işte. Ben biliyordum. Tapasya yalan söylüyor. Büyük annesi de yalan söylüyor. Benim canım kardeşim öyle bir şey yapar mı hiç? Vir benden hiçbir şey saklamaz. Hepsi yalanmış, hepsi. Vir kesinlikle bunu yapmaz. Artık gerçeği biliyorum. Bütün oyun bozuldu. İtça sadece benim. Benim İtçam öyle bir şey yapmaz. Benim İtçam hiç.
varmış evladım. Evladım, tören bu tarafta, hadi. İçimde bir sıkıntı var. Neden bu görüntüler aklımdan çıkmıyor? Neden? Sana söz veriyorum İtça. Seni bir saniye bile asla yalnız bırakmayacağım. Seni o kadar seveceğim ki, o kadar seveceğim ki İtça, en büyük... Vanş abi, bak sana gelini getirdim. Artık kardeşim sana emanet. Hadi İtça. Abi, her gelin ilk gece duygusal olur biraz. Çünkü annelerini özlerler. Ama sen geline bakmıyorsun bile. Neyse ben gideyim. Sizi daha fazla rahatsız etmeyeyim. Yoksa Vanş abi beni kesin kovacak. İtça. Görüşürüz.
beni senden alamaz. Sana söz veriyorum Vahş. Ben seninim. Sadece senin. Acaba anne neden adını İtça koymaya karar verdi? İtça. Gözlerine baksana İtça. Senin o güzel bakışlarını ben çizdim resimlere İtça. İtça benim için. Bu dünyada yaşayan en iyi insandı. En sadık insandı. En dürüst insandı. İtça artık benimdi. Artık benim yanımda. Hep İtça olacaktı. Resimlerdeki o güzel kız benim yanımda olacağına söz veren o İtça çok mutluydum. İtça artık benim hayatım olmuştu. Aramızda saf bir bağ kurmuştuk. Gözleri, gülümsemesi ve o güzel yüreği benim hayatıma bir ışık olmuştu. Kalbinin güzelliği yüzüne yansımıştı. Melek gibiydi. Benim aşkımdı. Benim hayatımdı. Her şeyimdi. Gözlerine bakınca hep gerçeği görebileceğimi düşündüm. Beni yarı yolda bırakmayacağına inandım İtça. Hep bugünü hayal ettim. Hayatlarımızı birleştirdiğimiz günün nasıl geçeceğini düşündüm hep. Yeni hayatımızı düşündüm. Vanş ve İtça'nın hayatını.
geleceğimizi. Paylaşacaklarımızı. Bu masum yüz sayesinde hayata tutunmuştum ben. Onun sayesinde karanlıktan çıkmıştım. Ben artık çok mutluydum. Her şey. Ama her şeyi düşündüm. Hep resimlerine baktım. Her anımı geleceğimiz hakkında hayaller kurarak geçirdim. Her şeyi düşündüm İtcan. Ama bu aklıma gelmezdi. Ne gelmezdi? Neden öyle bakıyorsun? Bir o resimdeki İtcan'a bakıyorum. Bir de bu İtcan'a. Vanj, sabahtan beri bir şey yemedin. En azından sütünü içsen. Daha ilaç da alman gerekiyor. İşte benim İtcan. Bana hep iyi bakar. O hep benim iyiliğimi düşünür. İtça bana mutlaka her fırsatta benim hasta olduğumu hatırlatır. Benim İtcan. O benim ümidim. O benim hayalim. Ben onun resmini aklıma kazıdım. İtça. Benim geçmişimin her bir köşesi kirliydi. Odamın her bir köşesi o zehirle süslenmişti. Ama sen gelince kalbim ümitle doldu. Hayatım renklendi. Kalbim yeşerdi.
Ve sen bu odaya can verdin İtça. Zehri söküp attın. Sana aşık oldum. Bu oda seninle aydınlandı. Senin dokunuşunla uyandı. Oysa eskiden ben bomboştum. O merkezde para sayesinde biriyle tanıştım. O parası tüm içtenliğiyle yardım etti. Bize kitaplar getiren o öğretmen. O zamandan beri sevdim onu. O zamandan beri umutluydum. O kadar saftı ki bana çocukluğumu hatırlatıyordu. Dünyamdaki karanlık yok olmuştu. Rüya gibiydi. Ama gerçekti. Vanş yepyeni bir sayfa açıyordu hayatımda. नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी किस्मत अपनी तो जैसे कोई रूठी नानी नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी